Paisaje urbano, muy buenas a todas y todos quienes escuchan y ven este paisaje urbano. He andado por la ciudad buscando el otoño y sus colores dorados, las hojas caídas al pie de los árboles y el rumor de su nostalgia al paso de mis pasos. Las ramas de los árboles desnudas, como elevadas plegarias que apuntan a un cielo gris, como devotas manos. Los nidos vacíos ya sin pájaros ni cantos, ni el cobijo de las alas maternas y sus susurros lejanos. Los jardines despoblados del otoño, que a cambio de los verdes prados se llenan de grietas y recuerdos. La sombra difusa de un tiempo olvidado. Porque así lo imagino en los cuentos infantiles de Wilde, Perrault y Grimm, y en los lienzos de Van Gogh y en el adagio del otoño de Vivaldi, en las películas de Bergman y en las novelas de amor. No encuentro al otoño en el fondo de las calles ni al doblar las esquinas, solo lo veo en mis sueños y en los calendarios. Porque el verde es la constante de nuestro paisaje urbano, porque Mérida vive en sus sonrisas y en sus pájaros, en las parvadas de loros y en el furtivo cruzar las calles de los toloques y las pequeñas lagartijas, en el letargo bostezo de los gatos de arrabal y en el melódico vuelo de los turiches y el elegante despliegue de las mariposas. Mérida es un jardín de verano que por no dejar en momentos se acuerda, por el tajonal, del final del invierno y el inicio de la primavera. Por no frustrar la elegancia de las prendas de invierno, a veces el clima meridano nos concede presumir un ligero suéter de lana o un saco con chaleco. Cierto que nuestro verano septembrino, en este verano el calor nos da una tregua y no de muy buena gana. Los termómetros, por decirlo así, cotizan a la baja, pero eso no es señal de que estamos en otoño. Insensato es buscar el otoño en el paisaje de Mérida, a no ser que miremos en las noches de octubre la proverbial belleza de sus lunas. Insensato soy al fin y seguiré la búsqueda. Alguien me dijo que a mi edad, esa dorada estación se encuentra en los espejos.